Halo guys, hari ini saya mancing lagi guys di sungai apa sih namanya ini, Sungai Tapung ya. Spotnya banjir guys, besar kali banjirnya guys. Saya sendiri nih guys mancing guys, ya semoga ada rezekinya ya guys. Ini spotnya guys, ini spot kita nih. Nah ini spotnya nih, kelihatan ya, kelihatan itu spotnya. Oke lanjut aja, kita langsung mancing guys, semoga ada rezekinya. Mancing guys, spotnya banjir. Ini strike nya guys. Nah